dabra tin nong garmang khol bok ko na ka angka youtube kitchen nuk khangkanya tak borba hingkai tapar thana ba nai kham bai de mutual ngnya ko sab sar je misul ngani ko sijon tam taidal season deber ma lakai mutual teng aro sobat khangkanya ai ngatlang thama nuka angka tam liya da mutual liya nang khai pojaka musuk nai angna thajing saman jakan ta tabo sarite ka te polaka ne au polona tu kuri wo tla ska ska pro ana phun khaita ba apro hata ka ura so baka o thana nanya hi thana wa nanya hi phaikan kai la sep lang thangka angka mi chel ngli na to khanai thang ne na ro thangai angka bo ara bo bor kra ki angka ura phaikan ni ya ting khata tam kalai nang bini ang bo season de anda braklai sopon debar manin tam kalai sabon kai ani bati jaklai khata nang sopon debar man nogo thar thanga ha sopon debar man nogo thangya kare ningo jaga tan bagi phai mi chilong ga ga ba ar ba bahage misulung nai rap case bahage misulung abo ang saimi ya ka saimya ka nang bahage misulung khani saiman ko season sai jang saiman mi chilo thana ko gino rang rok tu lai phai mangka abo musuk nai ne ke rang khai tu da busuk tu khara nang rang busuk tu 1 lakh rang khai boro dabo kele kebon rang rok sere sek o jaga buma bodolok ke bo rang tang ya bora ane rang no tang ya noro oro phaimani yagulo jeno phang malik no yakheba victim no tam sapai phai tam hinok hini ring khaja aga ko tabi family borok je chunga nangab chimbok no jobab pok ano sage pok chunga ba chibi danon samanyo sai sab sakha camera ro o photo sa lai ta bora ko bodolok ta buri sab o dabo ro nang no sakang logo video khage hamla lai bo claimer ro kai abor ga ang mugdi ang ke boro bo yak nang ke ya bo bini movie ya dai ba ni movie na ang ka ta tam klo ke bo driver samal de ba ni nok ke boro ni nok bisa sobi para kata kan tam boy payment don sagar mani sampai sampai misalnya lagi ini sampai misalnya kau ini sampai ini yang ini kan dah dono kena call kai sengar kan kena tam karoni bor phaika nga phaimani bisingo jungborno sungka bo musuk nanya hin phayo honchau nga musuk bo jaga nga musuk nanya phaima pholoka hato go phonga pholoka hato to riang bari to o jaga ya tin mo to champa hawar melga bari nga jungborno sungka nga apurka botese sauka bini busukung tasingo je serai bosa buni mungtamo bang ko thangka bo phon khai je phayo honchau nga tesa garmang na bo au chopon debar mana thana wo nanya ni phayo honchau bona thana tlang thangka hni chawo nga tesa bo chawo oro je boni sulo sonungkha o jaga ni sulo sonungoi tango obo haikai bona khwayo tlang lai thangka ngai bo o burini ore khajang nogo se phaipung nga bona jungsanga nang ore khajang nogo ta khana phai nung to chopon debar mani nogo si thana nang ble hina ang bona sungka ngai nang aro ka thangka antama ka thaya hinchau nga jung bona na tin buri buku to song kabang mar sungka nang aro ka thangka ang ka thangya ngai jung bona sungka nung rang ni phanya da phai ya hinchau nga jung nim hani boso rang tong jung abo bo sungka nang oro tin buku jo song kabang ma nga bo sawo rang khai to ani thani musuk paimani rang dong ho nang oro tam hanani bagai phai rang ni phanyani de phai kintu chini burui le 1 lakh taka 2 lakh taka rang bela chini sonman dabi maya obo hai hingai gobang ma nu khungon haboi rang bai painani hingai gobang ma nu khungon haboi obo hai kai rep khaimani yana ha rep khaimani yana kaisa burui bosa school sajung porina nango chini hai ti prasa borok hasuk khambara tongnai rok khu khai chanai rok nogo jong busa butina murugai maya muman maya jung busa butina jong saisong school mar ho chini jong hasuk saga hapantar jong kam khai chai tongnai borok nga jong obo hai jong chini burina jong safety nango jong tini le maji borong je nuk jong borok rang bai oro o bukhuk jong painani bagai phaika kintu bini thane 1 lakh taka rang kongo boni jeno lekha jong na punuka kintu te kaisa ko ubni borok bam bo sajong saimia kintu jong rang segin haka hnoi jong obo hai ko khobor bo jong khnaka nga kintu jong 1 taka rang bini tanya bona 1 lakh taka rang 50,000 ka ek duita bandil bosong lekha oi punuka obo sungno ko oboni pore nga jong thana rok no bo kol khai mana haka karon nga mo busuk jorotui thangai sogoi kya mo je gothona jong obona to jong gubuyo jong matalang sinai jong buri bodol jong asugoi tongoi mangalak
nga abo sung na kok sung ang abo na chini buri rong abo kusarna ni musung ngote abo phaji sung abo hakias rogo sung chini bukuk jok song joto na nogo asuk tong yawoi pal baksa khayi joto na nogo khoroksa khorong ni khayi ang khoroi o jaga sung o chini bukuk jong sung sohojogita khai maka hangka belekhe janai kintu ani nu kungo khai jane ani nu bini nu kungo habui jaga ni kono poroman koroi tini ani nu kungo nya phano bini nu kungo ngoi mani bini nu kungo nya phan tekasan nu kungo ngoi mano ang oboni bagni no chini bukuk jok sono khulum kobor khai phari sung bono sohojogita khainani bagai sung buri bodolok sung joto na pal khayi bin busakang busai phayan hanai ang kha khayi joto na ko bong na haroi phadi tini khanani bisingom tini buri rok joto na pal khayi phai o jagao phai malai bai thung hanai sung tini o jagao melgabari hanai 9 tarik sanden dino robiban dino je tini bukuk jog masa robi soroni hikno bini mungkhang pogoi thangka bono je kaisa sopon deborma hanai bini bumung gai area o haino ringmani na bono garmang hne sini jago bo jani kaisa dibo dealer phone hanga bo kaisa bini nogo tini nukungo robiban dino haboi bono rep khaika apung jeng khanaka hanga jeng media ongkorogo bo nukha nungman pore tini gram oncholo tini bukuk jog song kobangma tongo boroi bodol buma bodol borok tongoi manjakliya soijakliya phaidi tini thangai nailaya no honoi jeng tini 9 tan time rimani 9 tan time riman jaga jeng kisa tini samung botong lano kungo buri borok ba bo sai bo sa tongo jeng samung humung payoi phainani kisa ledingkha nga ledingman bisingo jeng 12 tan bisingo jeng oro phaido ton opposite dingoi jeng himui bo phaika gari rok malia tini maspulan ten din bagai hanga jeng himui phai jeng lelang tutu kungoi jotono kisa tui rok nanglai tongo o jaga o thanda lenglai kha hne kok salai tongo nga kok salai tongmani jaga o kaisa borok angbo siniya rajnogoni hne tasingo khoi bo sawo kisa banthota borok lakabonian system borok kaisa auto by 5 jongbo sajongmaya angno ukologo setainani hne thangpuro hungkai kaisa borok jelabusa hingka o je baratiya borok thangoi kaisa borok thang sungoi pong onok ni borok biang thang kintu onok bisingo tin bori bodol kobangma asukjak tongo do hingkai jeng hingka ang setina thangoi ani logi wok teko ekjona borok tongo borok setina mung jagai no thangoi jeng aro o kisa achugoi kok salai tongkha achugoi kok salai tongmani se kaisa cherai thangoi jengno video khayo mobile bai hingka sungo phatcha nukliya ni bisingo hingka at kaisa camera sung ma nukliwo jeng na hajak tingoi na camera sung lekha Antus kena kera akan kiriya. Antus kena kera akan kiriya. Tokri jakma. Tokri. Betul borok bapak kah? No bangkat. Betul borok. Orang